Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyue korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa Kirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire biasara njibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo, ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers, eyuere angene bengi ya Credit Bank. Asamange, bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Mwancho morigeria chidagika isato chaptokire igoro yechinsanya chia bono botuko enemese kyonga chinsanya sobotko bigabwa kianda motionyego gatatu mwako igabwe chiribo bere meronge bere na isano ngo kwariganya bono ikaranso iketo sanga senjira yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton Ondigi also makori na toko bwata na kurwa sense media yomono we manyere karanso covenant we komwe. Mwancho morigeria ekionga chinsa inye nigotogo chaka kurwase egetaseni kyabanyanyimbo kyarioma asabanyanyimbo kurwase egetaseni kyobachakire obotuki rimorio kamega yomusao ya myaka 22 na ibere konyara kobaka gosiro bugima bwaye ase chinchira chobo tutukanu asomo beroye otogete mbarabare nepara ko twarete chinko machimbe asomo bere nige gotebekana nga nigo musao yo aruseti wase nkayaye nabantu batamanyiri chinga Koreta cheti koirana higento kirete gotoka ga sirete ase chinchire chobo tukano ya mateaye na bamanyikuru ase chinseme choni go bayasokire na kogikeria ebikorebyo ase baburia abanyanyimbo kubwatira na kwene kyabunango keya bare ebikorebyo abere bikwene kiwasobonga samatuka bwango ga unago tumanyo murikito Daniel Ontiri
Nase kenyero kia bogoro hiki gutuka kendegere ime amarani ase bonge kitutu chache north ime kaunti ya Kisii. Ase amatiga irebirero kubwatakana nogokuwa kwa mubosokano ko mwana obo Abel Nsongo Michael. Wemyaka 22 uye gotebekana wiritwe n'abantu batamanyikanite chinsa 10 cy'amagoroba na kurwa chinga kicho tachieti kwirana wekabuno muberoye ochete gotoka mbarabare ne para kure ne chingoma chintindi twarirangi twakorire twakobira abaigwa na iranire nkaransi gisonaga manya korora abantu abangi mumuru yone na arengesika Mtuange na bachukuru. Bago jabaka muteinga charipu kutoroka. Chirinde ngere mingaburi nyasao ne nkonya chinguru. Wakamubwata. Wakasomora chipengo. Wakamusibama wako kuchimaega. Wakamutanganania. Para abangi sana. Wono tingi mugitikuru wali asende. Mukaba mura abane. Wakaimuka kuchipara. Diba ikire para iga. Bakarre probox kururu umwana yo gosoi ume abana bagacha nkabatekende ngiyo to koroto korema wono wikirabu tindiko boka bwangu mubirone noro mubi mogaka ne rutangana kuboka asokia kamori kara wono muna boke gatara asokia turange ne njira iga namanya kuigu kurangiri Michael omokirete mogambio ngakire sini umwana uri chibuga chitagaitu abo ibuli bae batebuna umosa uyu nigabwate okoboko utame no bokarakari bwanaria ase no nyina bo baganitie aikiwe bosio bekegambere onyorenge umukagerwa bubosalia na telio goitwa egento bono kirete tasale nene kurenda aba ibuli baitu kurera abana twatemire ko bakurera tibali koigwa bona aba ibuli ango bateya sa abana babeta yandera ko basemia yo tali koigwa na batoko bayaria bagambi bakwanga tali ntu ababe mwana ere no mosalia nona bagambi batemire kumukwanira ngotaka nyo muntu obwatiru gaki kugambi kumbuya gichera njiro muntu ukumirumia kana 20 nabo konyorurure mojiro chenjiri igo mwana okanya nabwatoko boko gabwategento nabo kumuburi kwa Rusia ari kwanyo otamire nakyo lakini kanya na ari taibwati bongo boikerenite nari muna nesi orori ngenjogete igorende hakiari uja kugambi kuna asibu twana komora nono bagokora igarende nabo kwa cha konyoro chenjiri nera makonye no mpara kumusukumira no de gari kumukunye no necho gakyo goitoko no kobe akweta makuria mabe gaki no kanyo gusarie gari uja gukumerwa asibu no ni miaka 40 nabo konyo sokire gusabe runde serikali onyore obairo muntu muyo gokonya asense mwende gekure getindi nigo kiarwego gocha sabasae bimyaka meke aba kwebwaterania asobosalia ao kubwatoka limorioka iri gwetanga koro kwenyora sako egento bwego kebaisa kubutura amagima abo mubasokano bono mwana oyo twatemire kumukwanira mana ndekoro kumukwanira igagoteba njiru chinarengo chinimiwete gento ikibagukwana munakire chibuga chiutige gaki anja abana bagaki takusalirie tari ibeiga na ndoseka oranga mbiyare bono linda se yaikeire njarenge gaki nonye no musalite no nyasaye taigoteba ngo musalia itwe ebare kumubwata muna bamubwatete kurwane ne mente bamubekirete bamuira ase serikali akumerwe emyaka mubero nyegosira n'urusite kwa sense meyo nabo bisa begetaseni Kyarioma wekase nkendo ya marani chinga kibono botuki bwacha kigwe nkuruboteregetaseni kyagatembe kurega kitutu cha North ase kaunti ya Kisii literane ngoruko Daniel Untiri Tukusikabusio mwanchu murigereria abamenyi b'ekibunge kyabo machoge chache nabo machoge burabu abamenyeta somo chu Nairobi niko bono basokire na korokyo gotoko kwabo hase baichane ire mirobirio gendrete konekiwa aseramani ase omubaga bwe county ya Kisii ne county ya Narok enseme ya Transmara hase bono bagi kire bikore bigendrete konekiwa na bego chisegi cyo kongusa negati yebisako ebyo bibera se baburi abarai bakuragwa mu no governor bwe county ya Kisii na bego mu governor bwe county ya Narok niko bente go chama kubeka emirobirio yogo chakone kiabuna omorembe nkone kiwura se chinsemecho koro iyo bole tikura chagusi ande ore oyomo wabana siasa korugusi monobo machoge chache
na umachoge borabu egento ngochi gokwanira igoro ya chisegi chigenderete gusii na bomanyi ngosaba abanasiasa baito babo machoge borabu South Mugirango naba ababunge ba Kirigoris bachamo babwaterane erinde bakore esegi eseng'enche esegi muna boniga amasomo gagenderere chisukuru echisirikire ebinto ebinge biasarekire enibo yasarekire abantu baito bakure na abanasiasa baito mono muna egavana terakwanire kende gionsi igoro ya Gusii naende etobwate okogania okonene mono ng'aki esegi egendererete enyare koba gegoteneniwa ase eng'encho yatoiraniri maega oise korigereria muna omogusii iga aremete bomanyi gasimegete emesi bomanyi chinyeni noo toremete bomanyi igo kera esegi egochaka asara tokonyora muna ntwe abaremi iga egotoirani maega ase eng'encho goetera oboremi boria togokora bomanyi rogoro na omarembo oria twabwate noro twanyorire ng'a tokonyora ebesa ya ogosomia abana ya ogokora amagenderero na kobua mono koimoki uchumi ense yaito igoro na egento kende ngochi gokwanera mono nkeri ng'a muna esegi eywo egendererete abarai baito mbare esoki na mbarasiboka gokwanera nki kegendererete ase eng'encho oise korigereria okorora abasikari bateneine abanto bakorutana chinsara abanto baito bakobetwa emeywo na goakwa emioro na abanto abasikari bateneine korwa chinsemo chiense barigerete abanto buna bakorwana mono muna egavana yaito totagete kobua mono arigie egavana ya Narok babwaterane barigie esolution na national government erinde torore ng'aki tokoboria abanto baito na gokora esegi egenderete bomanyi togosika bose omoncho morigereria morai bwense ya Kenya Moscow Ruto nigo aegereire getambokero kiae giokobeka emiroberio yogokonya chikanisa ao ane mona soko bwatoka chibesa ichirache gokonya emiroberio ye chikanisa asarokane ko moche gati ya barai bari bagenderete kugikeria emiroberio ya yogokonya chikanisa icho nigo boiga kwanire egetambokero kiae kirete giokone kia kobeka ese yokoigwana kone kia kobwaterana no morai bwe kia magya ODM gochikoikirania obokoreri borobia abegokori goikirania gati ya magendro ase chinsemo ao nigaringe ko yakwana igakera na sekanisa ya moya AIC asensemeria ye county ya Uasin Gishu buna gotomanyo morikito Sam miyenda ya Ruto gokora okubwatana no moraibwe chama ya ODM Musikira Raila Odinga ritukore juma nigo ritukoria rero asasima imeye kanisa ya AIC Fellowship Annex ya Eldoret ikutoka ase county ya Uasin Gishu. Tuunganishe taifa letu la Kenya ndio mambo ya maendeleo yaendelee kwa kasi zaidi. Gukwana asensemeywe Ruto ni gatogeti getambokero kiagio kubwatana na Raila Odinga asatebire nenchere yemo yokoreta obomom asense ya Kenya na tari ase faida yaye na Odinga amona barai bande. So mimi nashukuru sana viongozi wote waliokubali tuungane, na nimesema na nitarudia, tunaunganisha taifa letu la Kenya sio kwa sababu ya kugawana vyeo ama kupanga ushindi wa siasa. Tunaungana na tunaunganisha Kenya kwa sababu ya kupanga vile transformation ya taifa letu la Kenya itaendelea kwa kasi, ndio services ifikie wananchi wengi zaidi, kilimo itembee kwa haraka zaidi, uchumi imarike zaidi. Gukwana iguru ya magenderero Ruto nigo ainekia ogutukwembura iyo irakonye mono asoboremi nabo igo nige serikali yaye irachigusira okonyorekana kuboyo gocha asabaremi aseri igoririe inse iriyo gokinia uchumi. Mvua tumepata, tumezalisha chakula nyingi, kilimo yetu imesonga mbele. Tutawasaidia kama serikali kuwapatia subsidy ndio wakulima wapate mbegu kwa bei nafuu, wapate mbolea kwa bei nafuu, na tunashukuru Mungu atupatie mvua, tuzalishe chakula, tuzalishe mazao yetu, cash crops, ndio uchumi wa Kenya iweze kusonga mbele. Kubwatukana nigekoro kiabwanguga giokwana na omochango guchia ase kanisa yemo nigo agikire bari bakomomochia asukuru mochangoe asabo igo atiananga tagochigotia kwagacha chikanisa. The pushback from the people who don't believe in God, who don't believe that we should be building churches, who don't believe that we should be supporting the work of God in Kenya. I want to say, as the leader of this nation, by God's grace, that this nation
God will be known, and this nation will be strong, and we will do great exploits in this nation called Kenya. That upon this nation, this rock of Kenya, we are going to build God's church. Kuripoteria egetaseni kia Gatembe TV, Jen Sam Miyenda. Tuguskabasio mwancho morigereria abaremi bembesi ase ens company eri ya Mumias usaba ko ni mesi abo gucha se company ya Mumias ni gobona babwatani bande banyara ko baba gwesokya na gukwana na bari kyamangana mu basorero ase banyara ko baba goteba ni gobo tumeki bwechi besa anamone chichimorengete umuremi ase company cyabere chigotume kwa ase nchira etari yekene ne yobo bwasio kwa sabono baburi abatendribe company yo kwene kyabana nkobeka baremero biru ya senchirengia nego chekwane kyomuremi nkonyorare engere yaye mwere gwerituko report correctly, then what is he managing? That is why we want our legal team to take action right away, and we move up with this matter until we come to a conclusion that is beneficial to the community and the sugar farming industry at large. The receiver manager appointed by Kenya Commercial Bank commenced operations only 2 months after receivership. The $6 million question here is, where did he get the cane that was claimed that it was insufficient at the time of closure? There was no feasibility study and or survey conducted, and even the valuation report of the company assets and whatever. Mwancho murigeria okoboria nigo kogendrete kurwegwa kwene kiabuna akubwatira na kwene kiwakore goche gukora chisegi chegenka na kugikiro kondro kumusubati no mwana munyaruka murabwango iga kobeke nkwana yaye no mwakilisho basubati kurase county ya Nyandarua Mheshimiwa Faith Gitahu oyo atebire nigagendrete kobeka umukiana bwigo emiroberio yogocha kwene kiabuna chisegi chiga chegenka cyabire chikwene kiwasubonga sama tukabwango iga chichigo tuguterwa. As your woman representative, I stand before you today, not just to honor women, but to call for urgent action to end femicide and gender-based violence in our society. It is time for us to put in place effective and enforceable measures to protect women. This includes ensuring that laws against gender-based violence are not only passed but implemented, increasing support for survivors, improving law enforcement training, and fostering a culture where women's voices are heard. Skabusio mwancho morigereria higati ya barai niko bagendrete komochia igetambokero ky'Umweshimiwa William Ruto yoro muraibwense abigo murabiki amakia UDA sokubwatira na kwaye no murabiki amagia UDA Mheshimiwa Raila Odinga asabange batebire nigere bunenchire muyogo chia kwene kyabuna ambachi kwikirania bose birengerero byabanyana korendetari ya soko mokonyo mwananchi kawaida uyo bwangoiga no mokonyi bomo governor we county ya Machakos Mheshimiwa Francis Mwangangi oyo atebire kubwatira na kwabo ni ugotara mokonyo mwananchi kawaida wikira bonika. Hardest day for this country. Tumeona UDA wameungana na ODM kumaanisha the end of Azimio and maybe the formation, new formations. We wish ODM well. Kiwa wameona waingia kwa serikali, hiyo Raila ametenda yake. Sasa wacha Wakenya wamebaki wakiwa peke yao huko nje. Kwa sababu tumekuwa tukijua Mheshimiwa Raila kama mtu wa kutetea haki za wananchi. Tunaomba kuingia kwake kwa serikali, watengeneze serikali na Bwana Ruto, mauaji sasa isimame. Ule wizi umekuwa ukiendelea, sasa ukome. Ile maneno ambayo mengi mambaya ya kuangamiza ungatusi katika taifa la Kenya sasa tuone ukome. Na ikiwa hayo mambo hayataisha, basi haina budi tutaona kama wananchi wa Kenya ya kwamba waliingia pale wakule. Na niseme mahali mahali tunatoka na mahali tunapatana na wawakilishi wetu, watu ambao tunawaongoza, wanaongea juu ya blood based government. Na hiyo ndio tunaona
Mwancho murigere na senseme kionga chigosori nige timu ya Shabana lituko liarero yanyara koba kego chake na gwasio ya bene uniform menya yuira chekoba kego tumeka ase season yo mwaka 2025-2026 moigo yone kiwa asegetige chigosori kia Gusii Stadium wekiranwa negati yabarai kara mugavana wa county ya Kisii Mheshimiwa Paul Simba Arati umurai weke magya ODM Mheshimiwa Raila Odinga negati yabarai bande ukwana na bariki amangana moriki omonene ase timu ya Shabana nigesokire na goteba nigere bune nchiremo yogochia kobeka omukebo kwene kia bune timu yo nechi konyara kobage koreta okwamerio konene asama mirani ya kombekeria Kenya Premier League. Najua ya kwamba siku ya leo ni siku ambayo tulikuwa tumetarajia na tumeongozea sherehe ya leo ya birige okorekana. I think mune team Shabana twabere tokoroki example kia koroki okuya litkoria leo ya bire ligia twachagete sherehe mpaka muna tukarigere tigo kuraiga anene mona sherehe ya leo ya renge twanbirie kiti ya geito ekitwa korire somo lembe kia bire gaba process ya kuba successful twarorira abageni baikire gaiga so guchaka bakirori ka toko launch kiti ekeiga iye koroki na okay Shabana ni timu enene na ebintu biri yakorire maybe go connect ne community yabere gintu kia maana sana that is why rocha abantu baito bonse baikire segeti ekeiga baichoire twasherekeire twensi so bwamu ne kiti ekeiga teroke gochikoba gego tumeka to Shabana kebege korea tamatoke barama igo gusento kagirete konyora sponsor chinde sinyare gochamo tugusabona abarai baito tubeke politics cheitoka twarorire rero abantu bakuruisiko barabange sana abantu bamuntu barure chinsemo chiabo gerana toko ya gukura bakire gokonye timu ya Shabana okuburi kwa nego n'abarai baito ya ikinekene nainde wikatubikiri bo egekora kero kurigereri abarai rero baikire abange abari kuchinsemo cya Gusii na indo gokonya kwa bakurure maiso mara Mheshimiwa Raila Odinga urure milioni ya gavana chila yako urure chiaru 1100 mugavana kwa Nairobi. Mwancho murigeria hoikiragwo no toikiro mwerio bwemese kionga chinsa inye asobutuko beganko wakirambia mona sogo sangana into kurutoga chagete mese kionga chinsa ibire murobiri obwege ikaro nabo no ekionga chinsa inye chia bono botuko nko wakirambia mono kugandi botuko bya Entako tuaro burigerio bya mirobiri gentata sembe ya Getembe TV chenkoro kwa Clinton Ndigi Wilson Makori neronkonya kurwa sensemo yomono bwe manyerio Wilfred Matundra kurwa maiga yechi kamera na boigo mo director ne havila kariri kurwa studio ya kabiro ne kiria merogingo chara senchire rengi atumira ne nda sembeo Mwancho murigeria Nyasaye kawanje. Getembe Television ekionga Kiamamo Gusii. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills elikuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibe babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebe na isaro na isato mbabwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat
MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko nabo igo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue nabo igo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kwabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabati liga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kwabo gukwerera amabati yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukenyega ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imiyumu chuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra sete namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television, Ekionga Kiamamogusi.